juga, tapi ya gimana ya? Habis sudah. Tidak apa-apa. Kakak kasih pica ya. Gimana ya? Tidak pakai tapi-tapi. Habis sudah nih. Nah, ini baru namanya modal. Mbak Sisil jago loh bikin kuenya. Enak ini Mbak kelihatannya Mbak. Sinta, kau terus puji saya juga. Memangnya saya dari dulu tuh pintar bikin kue. Ya. Nah kalau gitu gimana Mbak Sisil bikin putri salju Mbak? Hah? Putri salju? Sinta, saya ini bikin kue bukan mau bikin cerita dongeng. Iya, Sinta. Kenapa aku suruh kakak Sisil bikin putri salju? Kakak Sisil kan cuma tahu dongeng Cinderella ya? Iya kan kakak? Iyo, Celo. Sinta jadi ikutan bingung. Maksudnya tuh bukan dongeng, tapi kue. Kue putri salju Mbak Sisil. Kue Mas. Ada, Iyo. Ada tuh. Kue. Tara! Mbak Sisil ini pagi-pagi bikin kaget aja. Aduh, jantung saya hampir copot. Apa jantung yang mau copot kah? Gigi yang mau talapan? Kata bikin brownies. Ini Mbak Sisil yang bikin. Iya dong. Sejak kapan saya lihat kakak bikin kue? Bakar sagu saja dah angus-angus kayak apa gitu. Dari dulu tuh kakak bisa bikin kue. Bukan bakar sagu saja. Sudah ikuti saja maunya. Sekarang coba. Enak tidak? Pasti enak. Cobain ya Mbak. Coba nih. Udah, ya wes tak Ini cobain. enak kan tidak nih? Enak toh? Win. Terima kasih. Dadah. Kok kenapa dapur ini berantakan begini, Kak? Duh, Mbak Sisil. Mas Suroso bangun dong, malah golek-golek lagi sih. Ada apa tuh Mbak? Masih ngantuk nih lo. Anterin saya ke tempat kerja, Mas. Saya ada janji ketemu klien. Sekarang? Besok. Sekarang lah, Mas. Udah telat loh janjinya. Oh, kalau begitu aku tak mandi dulu, sarapan, dandan, pakai sepatu. Wes, nggak jadilah kalau gitu. Loh, katanya mau diantar Mbak. Nah, nggak jadi, lama. Saya punya kue brownies ini enak. Bagaimana kalau saya jual kue brownies saja? Biar tambah-tambah uang saku begitu. Celo, bagaimana kalau kakak jual kue saja? Wah, itu bagus itu. Saya setuju itu. Kalau kau setuju kakak minta modal kan? Kakak tunggu saja. 10 lukisan laku dulu baru nanti saya kasih kakak modal. Apa? Kau tunggu kau pukul lukisan laku baru kau kasih uang? Iya. Sekarang kakak minta modal sekarang, cepat. Nah nih, tinggal ini saya pegang-pegang saja. Nanti sisanya nyusul dari belakang. Ini bukan modal, ini untuk beli gula-gula. Parah ini orang. Ini kalau keadaan tidur-tidur begini, kapan negara mau maju nih? Mas Suroso. Apa sih? Masih ngantuk. Woi, bangun. Mas Elo, ada apa toh Mas? Tidak ada. Saya cuma cek kos saja nih. Saya kira kos mati. Ternyata kau masih hidup. Berarti kau lanjutkan sudah. Kau punya proyek pembobohan itu. Oke? Ya. Kamu tidur aja. Ini anak muda model apa ini? Waduh, kerjanya tidur aja.
Saya mau dapat modal dari mana untuk jualan kue nih? Aduh, kakak. Biar nanti kakak pinjam saja dari Sinta sudah. Kok tahu Sinta kok tidak mungkin dia kasih saya. Sinta itu baik. Kakak saja yang terlalu wow gitu. Oh sudah, saya telepon dia dulu. Halo? Ya? Oh Sinta, ini dan saya suamimu yang paling ganteng. Ya aku tahu Mas, kan ini lagi ngomong sama kamu di telepon. Ada apa toh Mas? Ini soalnya ada yang butuh modal ini. Aduh enggak deh Mas. Kemarin kan Mas baru aja beli peralatan lukis itu loh. Beli kanvas, beli cat, terus beli beli kuasnya, semuanya banyak banget gitu loh. Bukan saya, tapi... Enggak beli lagi. Bagaimana? Sinta dia bilang apa? Dia bilang tidak. Itu tuh. Begini saja kakak, biar coba kakak masuk ke dalam kamar. Ada sapu dompet dalam situ. Kakak itu butuh modal, bukan butuh kau punya dompet itu. Justru itu, modal ada di dalam dompet itu. Kakak ambil sudah. Apa, Bu? Ingat anak sama suami, Bu. Nggak pernah lihat orang ganteng apa ya? Mbak Aura. Mas Suroso. Habis belanja, Mbak? Iya, Mas. Oh, sini aku bantuin. Nggak usah repot-repot. Enggak repot kok. Sini, aku bantuin ya. Kenapa sih, Mbak, kok senyum-senyum? Aku jadi malu. Nggak ada apa-apa. Makasih ya. Iya, Mbak. Aduh, ibu-ibu aja naksir sama aku. Apalagi Mbak Aura. Aduh, kelepek-kelepek. Celo, katanya kok dompet itu ada uang. Mana kasih dulu? Celo, masa kok kasih kakak 10.000 saja? 10.000 ini untuk pakai jajan di depan. Memangnya itu kurang kakak? Iya tuh kurang. Celo, ada celengan itu. Jangan, itu Sinta punya. Sinta punya tuh sama saja tuh milik gue karena gue itu dia suami. Iya juga, tapi ya gimana ya? Habis sudah. Tidak apa-apa. Kakak kasih pica ya. Gimana ya? Tidak pakai tapi-tapi. Habis sudah ini. Nah, ini baru namanya modal. Mbak Aura, rumahnya nggak bisa jauh lagi ya? Emang kenapa, Mas? Ya, biar bisa jalannya lebih lama lagi. Bisa berduaan lagi sama Mbak Aura. Ada-ada aja sih, Mas. Kalau lebih jauh itu bukan aja lebih lama, tapi capek. Makasih ya, Mas. Udah bawain belanjaan buat saya. Nah, ini ada kenang-kenangan dari saya. Apa tuh, Mbak? Mbak Aura ini manis banget. Kayak es sirup. Mas Cahyo. Suroso ini ngapain lo di sini? Kaget aku, Mas. Yang ada gua yang harusnya kaget ngeliat muka lo kayak gitu tiba-tiba ada di sini lagi. Kenapa emangnya? Ganteng apa ya, Mas? Mau ganti nama dari Suroso mau jadi Surasa. Lihat muka lo kayak apa? Emang kenapa, Mas? Lihat aja sendiri. Ganteng-ganteng. Biar.
Ki pasti kelakuan Mas Celo iki. Makan tuh bangsa. Mas Celo ini udah bikin aku malu loh. Masa aku diketawa-ketawain? Muka aku dicoret-coret. Namanya Ken Kavan. Syukurin kamu. Masa ibu-ibu komplek sama Mbak Aura juga ketawain aku? Oh iya, sudah tidak apa-apa, pokoknya tenang aja. Habis kamu sih pemalas besar ini yang bikin. Baru kalau kasih bangun itu mama sayang lama sampai. Mas, kayaknya tuh aku jatuh cinta deh Mas. Sama siapa? Mbak Sisil. Sama kakak saya. Bukan, itu loh Mbak Sisil yang datang. Oh, kakak datang. Celo, Mas Surasa bantu saya dulu. Aduh. Oh, berat ini apa nih isinya nih? Berat nih Mas. Mas, pegang. Sabar. Asik, saya sudah tidak sabar bikin kue ala chef Sesi. Saya mau dicoba, siapa tahu. Kuat. Habis. Bayar ke tidak? Sudah bayar. Oh. Gimana nih? Celo, Mas Surasa, kenapa kamu taruh di sini? Nanti tidak bisa lewat ke dalam. Cepat kamu kasih minyak. Cepat sudah kasih minyak, cepat. Kasih pindah daripada dia bikin kacau lagi. Aduh. Iya Mas. Masuk. Lama sekali. Sabar ya. Barang-barang. Kurang nih. Sudah Mas, berat Mas. Aduh Mas, aku capek Mas. Istirahat dulu ya Mas. Wewe, Capek juga nih. kenapa barang-barang ini taruh di sini? Saya bukan suruh kamu taruh di sini. Saya suruh kamu tuh taruh di dapur sana. Ya sabar dulu toh Mbak. Kita istirahat dulu. Capek nih loh. Aduh kakak ini bagaimana? Taruh dulu di sini. Baru nanti sebentar baru kita angkat lagi ke dapur lagi. Yo, Celo, kau beres sekalian supaya kau ambil konfor di dapur supaya kakak datang masak di sini. Jangan. Aduh, jangan bahaya kakak. Soalnya itu nanti Sinta dia bisa marah besar itu. Makanya, jangan taruh saya punya barang di sini. Ya cepat sudah, daripada dia marah-marah lagi. Aduh kakak sayang, tiap hari marah aja. Permisi. Ibu RT. Ada apa, Ibu? Saya udah sibuk di dapur mau masak. Jangan lama-lama ya, Ibu. Sibuk sekali. Siapa yang mau lama-lama di sini? Saya mau ketemu Sinta, bilang nanti sore ada arisan RT. Kalau arisan Ibu RT punya kenapa dulu? Bilang sama Sinta, datang ya ke arisan RT nanti sore.